Ayo. Ceraken tingkeb. Yes. Maha Prabu ngeko nayo. Risampune kadi sapunika kayun Ida Sang Prabu, pramangkin raris ngardi naya wiwika. Apang uning adan beli. Duh, Déwa Sang Jegég Déwa. Pang saja Déwa nawang mungguing parab beliné adi. Né beli Dalem Balingkang. Pang saja Déwa tatas uning, beli suba nguasayang jagat Baliné. Apan di Balingkang, beli malinggih maparab Dalem Balingkang. Nah. Beli malila cita mai. Buina tetujon beli rauh mai pang Déwa uning. Apan rumasa maka nata patut unang weruh maring sawidangan, masambilang malila cita, kita nyen adi. Runa ganten ragan beli. Puang saja masih uning tatas i Déwa, duaning ajin-ajiné pidan sakit jantung, nak beli nu truna, sangkala diraja kéné, yén status beli jani nu pacang kenten jejaka adi. Beli mangkin tan pabayu. Adi, beli sing lek ngorang adi. Dugas nu di betenan di seger beli sakalidan teka di pucak dini di, ané madan gua, ané ening, teka dini mara tepuk i Déwa sangkaning ora ayu ni Déwa ni, jeg lemet prajani beli lempor adi. Nyingak kayun I Déwa. Mirip sangkaning taksun i Déwané, kalistu ayuan i Déwané, alah sedot bayun beliné adi. Tamanin ja beli mangkin. Duaning rumasa ulian I Déwa beli lempor telah bayun beli. Jani adi tanggung jawab ngicénin tambahan beliné adi. Mati. Idup. Ngiring driki ngicap tresna. Adi, beli sing lek yadiastun dadi raja. Amungkén kawisésan beliné di suba ama I Déwa, di ajeng I Déwa jeg belog beli, buina bayu sing lah. Cutet beli nyerahang angga, lemah peteng idup mati beli lakar ngidingang dini, pang nemu kapitresnan I Déwané, Adi. Déwi Danu raris ngucap. Beli Sang Prabu Dalem Balingkang. Nah, yén kéto mirib pidabdab beli, ya. Yén kéto kayun beli. Dadi cara sesenggak kenehang tiang, pucuk dicinta ulam tiba, uling pidan kalian tiang ngacep-ngacepang nak lanang. Yadiastun ada mahasiswa dengan pungkat, saha majalan liling, jani beli ada kayun buka kéto, alah ané madan ketisin tirta sanjiwani, angkat tiang beli. Tiang nénten purun dulang. Mawinan té beli, wau tel wecanan beli sapunika titiang jeg ten purun, pacang puniki nolak arsan beli agungé. Tur ngawé punika raris. Apan sampun pada cumpu ring redaya kapitresnané ring sajeroning tungtung redaya. Waluya matemahan yoga ang kelawan ah, raris sampun matunggilan Ida Alaki Rabi. Sang kalih alaki rabi. Irika mawinan Sang Prabu Dalem Balingkang nunggilang puniki aksara ah dados Brahma. Ida Hyang Déwi Danu nunggilang aksara ang dados Saraswati, mawinan matunggilan raris purusa lawan pradana. Raris mabot Déwi Danu. Wadah pamargine kawéntenan jagat Buana Agunge saking patemon cetana lawan acetana, mangkin ang lawan ah raris maudu wénten semara sunia ring sajeroning anggan Déwi Danu mobot maka ciri ring sekala. Sampun embas putran Ida. Yan pira lawas ikang bobotan ira paling ten puniki sang ngelék raris sampun puniki embas raris putran Ida Dalem Balingkang. Maraga Detya. Anak alit. Inggihan yén para jana ngemasang anak alit paling maksimum 3,8 kilogram, niki percis kadi bayi ring belah baduh mawinan kabaos masipat Detya putrané. Ida Sang Maya Danawa. Duaning puniki wantah putran Ida Déwi Danu. Danu mangkin madué putra dados daging wa, Danuwa dados Danawa. Nika mawinan maparab Maya, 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 Danawa, Danawa, Danawa. Punapa?